Enmanja kurruburrangka ngarrengkirrkajema-yokwa emdikena wiyarrada. Ena-yokwa ngarrakmamirrkajnama kajungwa akeningmidiniyada akemarrkinama wiyarrada akakwadiyamanya ngakurruwa. Ngakurruwa akeningmidinama wurrumembena warnamalya akapmamirrkajnama akinmanja wiyarrada. Akwa akemarrkinama akilalikinama akina ngakurrlanga community akilkajiyada engkinyungurruwa angalya. Enmanja kurruburrangka ngakurruwa ngarringkinama akemarrkinama ngakurruwa akildirrakinama angalya akwa yinungwangbamirriya emdikenanga angurmirriya nadadinama. Ena akakmamirrkajnama ngarrakakirrmiyada akemarrkinama ngarringbuda akambilyada akwa ngarrakulyakwajnama ena akwala first aid. Wiyarrada. Adinibuwa-ya ngakurruwa ngarrakirrmakejungnama wiyarradalanga akwa akemarrkinama ngarringkinyungurra akambilyada. Wiyarrada nara enikeduwa ngakurramanja. Ngarrakakirrma angkababurnmanja alarrkiyalyukwa dukwa wiyarrada akakngajnama ngakurramanja. Ngakurru ngarrakakirrma wiyarrada ena alyilyarra kabirrijnamala alikira akwa kajungwajnamalang warnmamalya. Wiyarrada nawulyakinama arrbuda arrarra yaramiyalyukwa marmirrma makada ena kangudurruwakejungnama angalya. Ababina wiyarrada eminingka akwala armirrma umba akwala eyikeyuwa. Akwaliyada emdikena wiyarrada abaklangwina alikajama umba akwaliyada warrenjibuwa-ya nuwangkarrinama. Akwala arrbuda umba akwala amdakeyuwa-ya ena wiyarrada angarribi angarriba nalikajama. Emiyembena ena cyclone. Akwaliyada arrarra nadirrirnama angubinanga biya nenamanja nawabilyadinama akina. Ena yirruwa irriyengbijnama high pressure system. Emdikena high pressure systems nengekburakinama alarrkadarra. Akina adirrdarra arrarra nordenamanja errbaja angubinuwa ena nengekburakinama nerriyengbijnama low pressure system. Emdikena low pressure systems nawulyakinama yelyukwa akwa arrbuda arrarra. Arrbudmanja ena kamba ena nakwarrkwejungnama errbaja wiyarraduwa. Ena wiyarrada nengekburakejungnamanja ena nengekburakejungnama muwabilyamanja makada. Yaki yarami yelyukwa alyilyarra ena akakwardenama. Ngakurruwa akilyanybukwenama amnakinnanga wiyarrada kangajiyamanja ngakurrlanga community. Categories of a cyclone. Ena wiyarrada amangbala size nawulyakinama. Wiyarrada arrbuda akwa amdakeyuwa-ya. Neyamarrkinama ena categories ngarrilyanybukwenamanja akinnanga wiyarrada. Wurrumdakakin warnamalya yokujin Bureau of Meteorology nilyanybukwenama akinang categories nenama wurrakina dukwa engbuda akin wiyarrada. Category 1 eyikuji wiyarrada akwa Category 5 arruma wiyarrada. Ena category ngarrakmakinama neyamarrkinama akina arrarra nuwangkarrinama wulyarra akinmanja wiyarrada. Biya akin nerriyengbijnama menba akin arrbuda arrarra wulyarra nuwangkarrinama narukulyakajnama menbmanja. Category 1 kabukunama eyikeyuwa amdejika akwa kwarrkinama mamdakakina dingki. Category 2 kabirrijnamala angalya akwa kabukunamalang eyika kekbilyarrangnama eyikimirriya. Alyilyarra ena nara alikama ejadingama ajaduwa akin wiyarrada keyenamanja Category 2. Category 3 alyilyarra akina mena kwabradinama roof akinnang alikira akwa armirrma amdajika kabukunama arrarramanja. Category 4 kwarriyakinama kabirrijnama alikirmirriya akwa akin okngwa akwa teba kajungnama mena akin power ngalajaba kajungnama. Category 5 akina arrumaka kabirrijnama ababinanga amdajikimirriya. Akaburrawa ngayuwa kengkirrajama kalikajamanja akina wiyarrada. Ena wiyarrada arrumanja warna police akwa emergency service warnukuwaduwada akapmakinama ngambuwa akilikajama. Aburruwa akapilarrkajama eminingkonganya ngarringkinyungurriyaja yandilanga akina wiyarrarda kajarridnama akwa kalkajama. Akina wiyarrarda ningakpurkayijungnama mapiyakarpimanya marringa, mamangpala mambilyimanya marringa, piya kamba kalyimadnama akwa kajungnama. Akina wiyarrarda narukilyakenama kuwarrpidikayijungnama akwa nganingka kamdakayiwayinama kengkirraja pilijimeniwa akwa kengkirraja akiniwa ABC News akinamanja radio. Ningkakakarumiyada nungkuwa kiyamarrkinama akwa ningkingkunyungurriyada kambilyada. Emyambena ena storm surge. Akina wiyarrarda akida kalkajamanya ngakurrawa makarda mingakpurkayijungnama marumuwa na wubirra mibina ngarramarrpirrkinama makarda angkwababunama. Ena erriyangbinyama storm surge. Ena storm surge moyabenamanja makarda akwa kangudurruwajungnama angalya na wubirra mibina ngarramarrpirrkinama makarda angkwababunama. Marrpidbaba makina akwa kangudurruwakayijungnama angalya akwa kabirrijnama alikirumirriya. Kenamanja akina storm surge piya kenama ena marmurum makarda makina marrpidta mangkarrnama karrawara. Akwaliyada storm surge narwiya akina wiyarrarda angajuma akirringkinama akina mulyabamanja mamawura piya wiyarrarda akangajnyama adinboya kembirra storm surge arrijilanga. Akudangmanja akina wiyarrarda nara nungkuwa ambilyingama akudanga makardamanja. Kakumakinamanja akina narramandakumirrkinama akilkajama angingkajinguwa angalya. Wurrumdaka akina bomb-langa wanmamalya akapmakmakinama eyakwa akinanga storm surges. Akina akapmakinama akinanga wiyarrarda kalkajamanja yangkurranga. Akapurra wana bomb. Wana Bureau of Meteorology akwa boom wanmamalya apurruwa arringkawa. Apurruwa ngarrapmakinama eyakwa emdakenanga weather. Apurruwa ngarrapmakinama wiyarrardalanga akwa akinanga storm surge. Dukwa kakwardiyama ngakurruwa apurruwa ngarrapmakinama dukwa arrumakina akwa alyilyarra. Very destructive core, wind gusts as high as 250 kilometres per hour will cause major infrastructure and vegetation damage. It's so important that you stay inside and don't leave safety as the cyclone's calm eye passes overhead. Nungkuwa ngendenamanja eyakwa akinanga weather apurrilangmanja website, nungkuwa kakpurrangnama eyakwa apurrilangmanja free app called Bomb Weather. Emyambena akina bomb cyclone amalikilangwiya maps. Ena alarrkiyalyukwa ngarrakakpurrangnamanja wana bomb wanmamalya narrupurringkinama akina weather. Apurruwa nilyangkuwarrpukayijunama akinanga weather akwa ngarrapmakinama eyakwa narramandumirrkunama apurrilangmanja website akwa radio-manja akwa akirrpurringmanja. Wiyarrarda apukwayi kalkajamanja apurruwa narrmingakpurakinama wiyarrardalanga amalika map. Mema map akakulakwajnama ngamanja akina wiyarrarda akwa ngambuwa nalikajama. Akwa nganingka ngarrapmakinama kayamarrkinama akudanga kalkajamanja akina. Mema map ngarrakmamirrkajnama ngarrakakarumiyada akiyamarrkinama narwiya akina wiyarrarda alikama ngakurruwawa. Adilibuwayi wurrakina nerriwanama amalikilangwiya ngambilanga akina wiyarrarda nalikanuma. Akwa narringkinama dukwa arrpidta akina, akina wiyarrarda nawulyakinama akakuwidikinamlanga. Narukilyakenama akina yinipa wubirra akirringkinamanja akina bina wiyarrarda. Akina akumdumduwa wilyarra akirringkinama. Akina ngarrakmakinama dukwa engpidta akina wiyarrarda dukwa emdakayiwaya. Ena akumdumduwa kenama ena awulyaba, ambilyima, apiyakarpiya, apiyarpuwa, amangpala. Akina amangpala ngaluwa arrpidta akwa engpidta. Akina yinipa wubirra narukulyakayijungnama ngarrakulyakwajnama ngamanja akina arrpidta akwa engpidta arrurra. Akina amurrijungwa line nawulyakinama arrow ngarrakulyakwajnama ngamanja akina wiyarrarda Akwa ngambunalakajama biyi akina akumdumduwa wilyarra ngarrakumakinama dukengbuda akina. Akina grey ngarrakulyakwadjinyama angalya ngamanja akina cyclone kuwambulyamurra mabiyakarbiyi-manja marringa. Mena akina wiyarrarta kwakwarrakwayijungunama orange boya. Akwa ngarrabwabwuna ngarnumamalya ngarrikamarra ngambuwa akina nalakajama. Akina amaluklongi map ngarrakulyakwadjinyama angalya ngamanja warnamalya kuwambulyama 40-manja amdakakina arrurrumirriya. Akina dark orange angalya ngarrakulyakwadjinyama ngambulalanga akina destructive 40 arrurra kabukunama mulyaba-manja marringa. Akina light orange angalya ngarrakulyakwadjinyama mambulyumanya marringa ngambuwa akina 40 arrurra kwangkarrnama. Emyambena ena Cyclone Watch akwa Cyclone Warning. Wana emergency service warnumamalya neyamnama Cyclone Watch. Nenama wana ngambiyada akina wiyarrarta akakakburangnama dukwa mulyaba-manya marringa, dukwa mambulyumanya marringa. Ena Cyclone Watch neyamnama akandiyama akwa akemburranama. Nungkuwa kilikaja ajarruwa akwa kumdakingekburakina amdajika akiniyada wiyarrarta. Kirringkina nungkulanga emergency kit akwa kandiya kuwambulyamurrikwa yakujuna abwabwuna amdajika akina-manja arrawa. Kingekburakina plan ngambuwa nungkuwa akwa nungkula warnumamalya akwa wurruwarta bujikerra yikilikajama emyambenuwa shelter. Emyambena engbuda nungkulanga-manja angalya dukwa kilikaja akinu public shelter. Wurrakina emergency service warnumamalya akabumakinama nungkurrlanga akina angalya narranginama mena cyclone warning. Akina kena-manja cyclone warning akina ngarrakumakinama akudanga akina wiyarrarta. Nenama akina nungkula angalya kangajiyamaka akina wiyarrarta mulyaba-manja marringa. Akina nungkula community kena-manja cyclone warning kilikaja orange boya akinu shelter dukwa nungkula angalya akina dukwa 40 akina alukura. Akina arrurra kwangmanji-manja nara ambijanguma ajarruwa. Menburra makinbaba menba wiyarrartalanga akwa makina mambulyama miyerra. Makinmanya menba wiyarrartalanga kamba akina arrurra kwangkarrnama 40 nganingka. Colorado-manja akina 40 arrurra akina kabukunama angalubi angaluba. Kambulyamanya ingena angalya-manja kujungwajuna nungkulanga gas, electricity akwa akungwa. Arrawa kambulya 40-manja alukura akwa kulyakina nungkulanga emergency kit akwa wurruwarta akwa bujikerra akuda kuwambulya nungkwa-manja. Nara ningena akudanga door alukama akwa window-wa. Akina alukura ebina kambulyama kwakwarrna-manja kwabwarrakwayijunguna arrawa makumkumkulungu-manja, carpet-manja akwa makinmanja makulyarrumba. Kengirrkaja nungkulangu radio kajunguna ningkakakirrimiyada ngambuwa akina wiyarrarta akwa ngambuwa nalakajama. Arrawa kambulya yendalanga emergency services warnumamalya akabumakinama akambijangnama ajarruwa. Kingekburakayijunguna arrakba. Kingekburakayijunguna narwiya akina wiyarrarta alukama yenjarrkina. Wiyarrarta nalakajama yakmanja yimarra November akwa April. Emdakena wiyarrarta abiyakarbiya nangajingajinyama yalakwa Northern Territory-manja. Akwaliyada abwabwuna, akwaliyada ambawura. Ena kiyenama, ena amaluklongiya kiyenama angalya-manja akwa nungkulanga-manja community kingekburakayijunguna enenlanga alarrkiyalyukwa. Kirringkina akina nungkulanga walls akwa roof dukwa 40 akina alukura. Kingkabajina ebina loose guttering kirringkina nungkula alukura dukwa akina alukura amdakaiwaya dukwa akina roof edirrama akwa nowulyakinama wurrukukulya. Yikukwarrena akwa yikingkarringna amakiyerra eyikalanga. Nariyada akudanga amdakakina eyikimirriya nungkulanga-manja angalya. Eningerrburra ebina amdajika namurrukujenama kungungekburakina mena kabukunamaka arrurra akwa kwarriyakinamaka amdajika akina rubbish yikumdakurrena. Ngarrawarrkwaruma akumurndukwayinama akumamurrkeniyada yokwijina community-manja. Akudangmanjakin wiyarrarda uwana bilijimena akwa emergency service workers akapmakinama dukwa kambilyama akinmanja angalya akwaliyada aburruwa akapmakinama akilkajama shelter-wa. Nganingka akapulyakinama ayarruwa angalya yandilanga akina alyilyarra aparta awunyamba akakwarrkinama. Kapulyakinama nungkuwa akina alyilyarra angalya kapulyakinama nungkuwa ayarruwa angalya. Ena nerriyengbijinama evacuation. Aburruwa kapmamurngkajina nungkuwa ningkingkunyungurra kambilyada. Wurrakina okwijina kapmamurngkajinyada nungkuwa. Na nungkuwa alyangkuwarrbukayijunguma nungkawukwarra. Kanmengkirraja eyokwa. Nungku kamakina ngambuwa ningkilkajama nungkulangu warnumamalya. Ngarrawarrkwaruma akambilyama nerriyada nungkuwa warrkawarraduma. Dukwa wurrukwala warnumamalya wurrakina ajarda. Keningmudina akina wiyarrarda kwarmudinama akwa arrbuda akina akwa Orange-boya kwakwarrkwayijungunama angarribi angarriba. Wiyarrarda ena ngarrikamarra kayamarrkinama akina. Emergency kit. Kimena akina emergency kit akwa kimena aninga akwa akungwa mapiyakarrbilanga marringa. Kengkirraja 40 liters akungwa kimenama mapiyakarrbilanga marringa. Nungkulanga akwa rumdakakina warnumamalya akinmanja alikwurra. Kimdakimena aningmirriya mapiyakarrbilanga marringa. Kimdakimena aning ebina amiyarra kwambilyama mena akina fridge-a kajungunama mena akina power karrijungwajiyambaba. Kimdakimena aning ebina kidakiniyada kimena bajikalima akina aninga. Kimena akina radio-wa akwa kimena ngalilanga battery. Nungkuwa kengkirrkajiyada news-a akwa updates. Nganingka nungkuwa kulyakina akwala battery. Kimena akina gas cooker kidakiniyada aninga mena power kajungunambaba. Ngekburakina kumdakayabajina emdakena ebina nungkuwa kingendenama aningmirriya ngekburakina akwa plates, knives, spoons, cups akungiyada ningkanikibeka. Kimena lamps akwa torch, battery, angurra akwa matches. Kimamena toilet paper, toothbrush, toothpaste akwa insect spray. Aningaba akina nungkuwa kimenama nungkulanga first aid kit. Arrawa akinmanja first aid kit nuwambilyama mirrijina, bandages akwa akwala amdajika nganakajarrlanga amamarrmirriya. Kengkilabaja clinic-a ngamanja kimenama akina first aid kit nungkulangiyada emergency kit. Kungwa ngekburakina mirrijina akwa amdajika budulmirriya wurrangarriyada, wanukwayabiyada napkin-a akwa aninga. Kumdakayabajina akina ebina nungku ningendenama. Nungkuwa kulyakina akina list akandamajilanga. Nungku kandamajiniyada bilijimena, clinic-a akwa wurrakina council. Akunglanga plastic bag-a kimamena kajung nungkulanga ebina jurrmirriya wuburra passport, photo-a akwa certificate-a yikayabajiniyada kajunga narriyada engkelyiduma ekburungka kwambilyada. Ena nganingka kadirrakiniyada nungkulanga mobile phone akwa charger. Kamakina wurribi warnumamalya nungkulamanja alikwurra ngamanja akina ningkakmanim kit. Wurrakakrumiyada ngamanja akina adirrwana container wuburra bucket-a dukwa madirrwana saucepan-a kilyamburrukwajina akungwama. Ena akungwa kajarrajayijunguniyada narra ebekima. Akiyamarrkinama ena akiyenama CPR. Menburra yirruwa ngarramakinama nungkurruwa nungkuwa kamamurngkajinama wurrakina warnumamalya kwambilyada waniba. Ena keningmudina nungkuwa kamamurngkajiniyada waningarrburra warnumamalya akinmanja emergency. Nungku kakburrangamanja wurrana warnumamalya kuwarrkawarradinamanja kandiya apartuwa amdajika kamurrukulnamaka kamba nungkuwa kamamurngkajina wurrakina. Akina alyilyarra dukwa akina angwarra, wurruwarda, drakimirriya, angurra, kilaja, akungwa akwa mamurrukwa. Kandiya amdakakinuwa alyilyarra amurta-jika-murriya. Nungku kakburrangamanja-wurrakin wanamalya dukwa najunguna-marrnga kilikaja kamajangajina. Kiyangkbunwa adinibawiya wurrakinu wanmamalya akwa kamajangajinya. Kamajangajina wurrakina akwa kengkilabaja eyakwa. Nungku kilengkiwarrbuka-yajungunamanja akina emergency dukwa wurrakin wanmamalya nakwa arkwamajunguna. Nungku kandamajina 000. Nungkuwa kulyakinamanja akina phone dukwa mobile-a. Kalarrkaja wanamalya kuwangkarrina karrangkin wanmamalya karramamurkajinida wurrakina. Nara alalikama wurrakina wanmamalya. Kanti arrawa wurrakinlangmanja wanmamalya edirra. Kaburengkena kwakulyinama amurta-jika arrawa yiningarrmanja. Arrawa akina amurta-jika wambulyamanja kekwarrkwaji wurrakina ekwarruwa. Akwa kwayabajina wurrakina wanmamalya eyarrka aburrlangwa edirra akwa yiningarra akwa kwambujangajinya akina amurta-jika. Wurrakin wanmamalya kanjurrkwajina kajungwa kamurrukuliyida mirrbuma. Kengkirraja dukwa wurrakin wanmamalya nengengkwanguna. Kakumun nungkulangwa eyarrka aburrlawa amukurra akwa kaburengkena kengengkwanguna-murrukba. Kakumun nungkulangwa eyarrka aburrlamanja yikudukuda kaburengkena kengengkwanguna-murrukba. Recovery position. Kiyamarrkinama kakumunama wurrakin wanmamalya yingkemburranawiya kalurrarradina-murrukba aburrlangwa ekengengkuwa. Wurrakin wanmamalya kengengkwangunamanja awilyabama eyarrka errbaja yalinuwa kakumuna. Akwa kamba kakumun ebina awilyaba eyarrka karrawaruwa amunduwa. Nakina kinikwarrkwajinya enangwa ekwarra akwa kinurtijina yakina yina. Kurtijina akina angunda karrakmamurkajinida kengengkwangunida. Kambulya wurrakinmanja wanmamalya yendalangma akina ambulance-a, clinic-la wanmamalya, care flight-la wanmamalya kalkajama nungkuwa akwa kabumamurkajinida. Wurrakina wanmamalya kwangwanjimanja arrarra keburrididena arakba CPR. Kakumun akina eyarrka karrawara awilyabamanja eyarrka, kidirrburakina akina eyarrka, kakumun akina eyarrka wilyarra yikudukudamanja wurrakinmanja wanmamalya. Kijirrena wurrakinlangmanja wanmamalya yikudukuda 30 times. Akwa adirrbura akina eyarrkikiya kwambulya. Akujin ngawa kwambulya akina eyarrkikiya. Karrangkin wurrakin wanmamalya neyamarrkinama narrajirrenama wurrakinlangmanja tami yikudukuda. Kinijirrena yakina yikudukuda kadirrburkena wanmamalyangmanja amurnda. Kilyingin akina eminda kadirrjeyijungunida. Akwa karrawaruwa kurtijina arrungka. Akwa kabukuna ambulyuma arrarra nungkulala edirra. Nungku kurrenamanja ningkanukukwa arrarra kamba kinijirrena ngawa ningkirriburriba yikudukudamanja. Kiyenjamun ngawa yendalangwa wanmamalya keyediyama wanikimamurkajiyida. Wurrakin wanmamalya kalurrarradinamanja ekengengkuwa kekwarrkwaji wurrakina aburrlangwa mirrba. Kambulya aburramanja yendalangma akina ambulance-a akwa clinic-langwa wanmamalya akwa makina care flight-a muyediyama akujina karramamurkajiyida. Kiyamarrkinama kadadinamanja nungkulangwa amakulya. Nungku kadadinamanja nungkulangmanja amakulya warrenjibaya kakumuna amurtada akungwa. Kwangwanjedinama akina ebina nadadinama. Kangkarrijina amukuda akungwa kajirreniyida. Ngakurrawa kakumunamanja arrdarra amurta-jika amurtadamanja akungwa akina kawarruwalyikinama akungwa. Akinbaba ngarriyenama akina ngarrangkarrijinyama amurtada akungwa. Akina kwangwanjanyama akina arrdarra ebinangwa nadadinamurra. Ebina nadadinama kakumuna arrawa akungwamanja 20 minutes. Kadarrmuna ebina nadadinama akinuma plastic kajungwa kidirrakinida akina amamarra akwa akilina kwambulyida. Nara akungwama bandage mena kwakbalyinamaka. Arrumanja akina ebina nadadinama kilikaja kinyembena akungwa showermanja akwa amurtada akungwa kangkarrijina. Akinmanja emergency kandamajina 000 akwa kilikaja clinic-wa. Kiyamarrkinama merrka mangkarrinamanja. Kirnganjijeyijunamanja akwa mangkarrinamanja merra mababuna kijirrena nungkulanguma eyarrka kwangwanjejinida makina merra. Memena mamukuda pad akwa bandage akwa kabrijina kangwanjetniya-da merra. Kmamenna makin bandage-a. Kalyinginiya-da makin pad akinmanja ebina narrangandijeyijungwunuma kangwanjetniya-da merra. Namanja angwanjejima makin merra akwa akinmanja emergency, kandamajina 000 akwa kilikaja clinic-uwa. Wound care, amamarra-miylanga. Kiyamarrkinama kirriburringkina makin amamarra akwa angunda. Nungku kulyakinamanja eyikujiya akina amamarra kajirrena neya-da ambarrijeyijungwuma infection kajungwa nariya-da angbulyuwaduma. Kajirrena eyarrka angkwababunama jubuma. Ena kangwanjejnama yarnga nungkulalanga eyarrka neya-da ayabuma akinuwa amamarra. Kajirrenama nungkula eyarrka adiniboya kajirrena jubuma akwa akungwama. Kajirreniya-da amdakakina juba akwa adadi ajirungka. Kembirra kajirrena amamarra akwa ebina nungkarangandejungwunuma awabulyuma akungwa akwa jubuma akwa nganingka makaduma. Namanja awabulya akungwa awulyakama amdada akungwa aningaba. Kiyenamanja akina akilinuma akungwa kiyamina. Ma yusimdena makin mikilini dressing-a kajirreniya-da akina amamarra. Kurumbijina akina amamarra menikeduwama bandage neya-da ambarrijeyijungwuma infection. Wurruwarra akwa yelyilya kabangiyamanja nungkwamanja nungkuwa kilikaja clinic-uwa neya-da ambarrijeyijungwuma akina infection. Wash face and hands, blowing nose. Kajirrena amukurra akwa eyarrka akwa kinyerrminamanja eminda. Kilyengkwarrbikeyijungwuna akinmanja emergency nungkakakruma akina angbulyuwa kalyakbujanginama. Kemba kirringkeyijungwuna nungkuwa akwa nungkulanga wanmamalya kirrikilina yikambilya. Kilyengkwarrbikeyijungwuna kinyerrminamanja nungkula eminda akwa kajirrenamanja nungkula amukurra ena kakmamarrkajnama mingbudiya-da akwa marrbudiya-da makina mada akwa menba. Angkwababunama kajirrena eyarrka jubuma kangajiniya-da akina germs. Akinmanja emergency ningkeni ngawa kajirrenama nungkulanga eyarrka narwiya alybaruma aninga. Kilikajamanja murungkewarriwa akwa kinyerrminamanja eminda akwa midilyakbunamanja kalyinginamanja wurruwarra bujukerra akwa akawamilyengka kimyengkenamanja sports. Kajirrena nungkulanga eyarrka kimdakilyinginamanja rubbish-a akwa ebina eningerrbirra adadi. Ena aningaba kajungwa wurrababuna wanmamalya waningaba akwa wurringbuda kwambilya-da. Akungwa. Akungwa ena eyikujiya ena emikbiya. Ekena akinmanja emergency nungkuwa akwa nungkulanga wanmamalya yikibekina ababuna akungwa. Nariya-da nungkuwa awanbijungwuma akwa angbulyuwaduma. Kibekina akungwa kajungwa kalyangburrungkuniya-da akungwa nungkulangmanja emberrkulyumuda. Akurara akubeka awurreya akina. Na akina ambulyingama nungkulangmanja emberrkulyumuda akungwa aningaba. Kilyamburrkwajina akina budila akwa kulyakina nungkwamanja nganingka kilyamburrkwajiniya-da nganingka. Akwaliya-da nara wanmamalya awulyakama akungwa yenjerrkina emergencies-uwa. Kulyakina akungwa awankababuna nungkwamanja ebina nungku kungendenama. Kilikajamanja erriba-erribawa akwa engku kilikajamanja ababuna akungwa kulyakina nungkwamanja. Kilyengkwarrbikeyijungwuna awankababuna akungwa kulyakina kilikajamanja engkuwa. Heat wave, adirdarra. Adirdarra ena alarrkadarra akwa mukwenwiya amiyarra ena nwangkarrnama. Akwaliya-da adirdarra umba akwaliya-da mukwenwiya ena nerriyengbijnama heat wave. Kilyengkwarrbikeyijungwuna akinmanja alarrkadarra karrakajiya awarruwalya-da nungkulanga emberrkulyumuda. Nara awarruma akwa angkarruma nungkuwa kilyengkwarrbikeyijungwuna neya-da adaduma. Karrakajiya awarruwalymanja. Ababuna akungwa kibekina. Nara alalikama wanmamalya wurruwarra yinungwambumirriya midirrijeyijungunamanja drug-a. Campfire safety. Akarringkejungunama adirrwarnmanjangura. Ngiyakburakinammanjangura, ngiyakburakina akina engkinyungurrmanja angalya narmurrmanja amarda akwa eyikimirriya. Akina ungura kadadinamanja kirringkina neyada armuduma. Matches are tools, not toys. Matches akwa ungura nara akawumilengka akina. Matches akwa ungura akina wurrarmurrmiyada. Nara akina kirrikeyuyada kanakimilengka akinuma. Kulyakinamanja akina matches akwa lighter kakwamuna karrawara engkinyungurrmanja angalya kajungwa nariyada wurrikeyuwa akburangama akina. Nungkukwa akburanamanja matches akwa ungura ajirringmanja akwa arriba-arribamanja na nungkuwa amilengkejima akina nungkuwa kakwuna wurrarmurrmuwa. Na nungkuwa amilengkejima akina matches akwa ungura nungkumaka kidaduma. Ngwakwurruwa akwakwurrajinama alikira akwa angalya nara arribirra amurdakidakima angalya. Ngiyakburakejunguna akwa engkirraja kidakinamanja ungura. Kwakwurrajina akina nungkula community akwa kandamajina 000 kirringkinamanja eningerrbirra ungura kadadinamanja akukwara narrmanja akujina wurribina warnamalya akwurrajima akina ungura. Makina manungkurakba turrakilanga memberrkulyumuda mudadinamanja nangakburakinama amurrijungwa ungwara. Akwa akina kadadinama mabwabwinmanja marringa. Akina budula akwa plastic-langa akadarrma akina ngiyakburakejungunama amurrijungwa ungwara. Ena ungwara awurreya akina nungkulalanga emberrkulyumuda. Australian Red Cross. Ena emergency eningerrbirra ena akakburanginama ngeningerrbirruwa meningerrbirrmanya mamawura dukwa akina arruma dukwa eyikujiya. Ena emergency emdikena ena ungura nungkulangmanja alikira dukwa warnamalya nirrangendenama doctor warrenjiboya dukwa numuwabarruma turraka. Ena emergency nara ena wiyarrardamirriya akwa angudirrwama angalya akungwa. Ngiyakburakejunguna eningerrbirrilanga amurdakakinanga emergencies. Ngiyakburakejungunamanja rakma ningkena kamba kalikiyamanja emergency-ya nungkurruwawa akina ebina ningkimurdakingiyakburakama kakmamurrkajinama nungkuwa akwa nungkulanga warnmamalya. Kirringkinyungurra yikambilyada ambakimurra akina kejarrdinamurruwa emergency kamba ebinuwa akwarnkularradiniyada. Ena plan wurrumurdikenanga Australian Red Cross warnmamalya. Kakmamurrkajinya nungkuwa ngiyakburakejunguniyada amurdakakinanga emergencies. Ena plan awulyakinama abiyarbuwa amalikilangwiya akiwarnama. Ngarringkina emdikena abiyarbuwa amalikilangwiya akarringkinama. Step 1. Akweningmika nungkulyakinama. Kengkirraja emiyembena emergency kakakburangama nungkuwa akwa nungkulanga warnmamalya. Dukwa ena kayamina akakburangina. Wiyarrarda ungura nadadinama yelyukwa yadirrwarna nangudirrwarnama angalya akwa turraka numuwabarruma. Kengkirraja kiyamarrkinama nungkuwa kilyengkwarrbukejunama. Kiyamarrkina nungkuwa kakakburangamanja akina emergency. Nungkuwa kuwarrkawarradinama, kakbadenama, kawunyambadinama akwa warrkawarri kulyakinama. Kengkirraja ngambilanga eyakwa kakburanginama akwa enikeduwa eyakwa aminakinanga emergency. Dukwa nungku kengkirraja radio-wa kirringkina news akarrburringmanja akwa kirringkina bomb weather app. Kengkirraja akabirra kakmamurrkajinya nungkuwa akinmanja emergency. Dukwa bilijimeni wurrakina firefighters, Red Cross warnmamalya, NT Emergency Service warnmamalya, St John Ambulance akwa nungkulanga wurribina warnmamalya akwa warnibiyakeja. Step 2. Akiyamarrkinama akmamurrkijenama akinmanja emergency. Akiyengkbinama warnmamalyu community-manja akwa akiyamarrkinama akinmanja emergency. Yikengkirraja akabirra yikabumamurrkajinama nungkurruwa akinmanja emergency. Dukwa nungkulangwa warnumamalya akwa wanibiyakeja akwa wurrabwabwinanga emergency services warnumamalya. Akwa akabirra nungkuwa kamamurrkajina akinmanja emergency. Dukwa wurrediwangkakwa waniyarrangka warnumamalya wurrangaryemjena akwa wurrikeyuwa. Akwa wurribina warnumamalya nuwambulyama wurrakukwara. Yikeningmidina wurrabwabwinna nungkula warnumamalya wurrakakirma ngambu kalikajama akwa wabirrangenama akina kwebirradediyamanja emergency. Step 3. Ngekbirakina amdajikimiriya. Ngekbirakina akina emergency plan nungkulangwa akwa nungkulala warnumamalya akwa nungkulalangwa wurruwardimiriya akwa bujiketa. Nungkuwa kiyamina akina Red Cross mob Get Prepared app akwa Ready Plan. Kengkirraja aminakinangwa aniningaba ebina nungkulyakinama kajungwa kungwangekbirakina kwambulyeda akina engkinyungurra akinmanja emergency. Amdakakin jurrimiriya ebina amikbiya akwa ID koyabwajina makinuwa plastic bag nariyeda engkelyidima. Keningmidina nungkuwa kiyamarrkinama akwa ngambuwa kilikajama akakakbirrangmanja akina emergency. Step 4. Yikungwangekbirakina amdajikimiriya. Akungwa, aninga, torch, akabirraka, radio, akuyengbiyengbwa mobile, mirijina. Yikungwangekbirakina amdajikimiriya akwa yikimdakngekbirakina amdajika kajarridinamurruwa akina emergency. Akina kakmamurrkajinyeda nungkuwa. Nungkulalangwa wurrikeyuwa amdajikimiriya akimilyengka kamilyengeniyeda. Ebina neyelyelinama neyeda alyimadima. Angwarnda basic card, ID, akwa ebina nungkuwa ningendenama. Kiyiwarna emdakena abiyarrubuwa Ready Plan amalikilangwiya akwa adinabwa kembirrana. Warnumamalya wurribina ngarrabumamurrkajina ngakurruwa. Ngakurruwa ngurrolyakinama wurrabwabwin warnumamalya community manja kabumamurrkajinyeda ngakurruwa. Aburruwa ngarrabwakurrajinama nariyeda ebina eningerrbirra arrurreya akwa ngarrabidirrakinama. Emergencies warnumamalya weningerrbirra wurruwerrkawarriyamanja ngakurruwa akwakurrajejungunama akwa akwakurrajinama wurrukwala warnumamalya. Emergency service workers akabumamurrkajinama ngakurruwa akina kwambulyamurrumanja wiyarrarda akwa kwangudurruwajejungunamanja ngalya. Aburruwa nuweyabenama orange dimbala, aburruwa wurrakakirma kayamarrkinama akinmanja emergency. Aburrulangwa mascot wurrakina yinungwangbwa, wurrakina Patty nakina platypus. Enuwa nilikajama abwabwinuwa school. Akwa nanakirmakinama wurrikeyuwa akinangwa wiyarrarda kajungwa wurringkinyungurra kwambulyeda. Warna Red Cross warnakwaduwada ngarrakurrajinama warnumamalya nariya abaka akina emergencies. Nganingka akinaba emergency akakakbirranamanja aburruwa narrakurrajinama warnumamalya. Wurrimdakakina firefighter narrijungwajinama angwura ebina angwura nadadinama angkabwabwinama akwa nuwarriyakinama angalya. Marrakba nara adirrakima mamurrkwa kajungwa makina firefighter turraka kumangkarriniyeda akinuwa angwura kajungwa kwangkarriniyeda yenjarrkina warrenjibwawiya. Warna clinic staff ngarrabumamurrkajinama ngakurruwa ngarrarrbidiyeda ngarringbidiyeda akwa ngarrabilyakwajinama akina first aid. Kengkirraja bilijimenuwa aburruwa ngarrabumamurrkajinama ngakurruwa akwakurrajinyeda community kajungwa ngarringkinyungurriyeda. Aningaba ena nungkuwa ningkirringkama yirrilangwa akurrbirringka. Yirruwa lyengkwerrbikejungunama dukwa yikilyelimingna ena akurrbirringka akwa yikeningmidiniyeda eniyeda emergencies. Nungku kingendenamanja yakwa akina akurrbirringka kilikaja wurrakinuwa bilijimena akinuwa police station akwa nganingka kilikaja akinuwa council office.